Di ruang perawat konsela mempersiapkan alat bantu visual karena ia tahu bahwa pasiennya, April, adalah seorang tunarungu. Sehingga ia menyiapkan komunikasi yang jelas dan mudah dipahami untuk pasien tunarungu. Selamat pagi Bapak, Ibu. Perkenalkan, saya perawat konsela yang akan bertugas pada pukul 8 pagi sampai dengan pukul 12 siang. Pada kali ini, saya akan mengajar Perawat konsela memulai dengan membangun koneksi visual dan emosional, memastikan posisi duduk yang nyaman dan cahaya yang cukup bagi pasien. Dengan alat peraga visual dan gerakan yang jelas, perawat konsela membantu April memahami langkah-langkah bantu yang efektif. Kehadiran kedua orang tua juga memberikan dukungan emosional yang sangat besar bagi pasien. Perawat konsela menutup sesi dengan rangkuman, motivasi, dan instruksi tertulis. Keterlibatan orang tua juga membuat pesan lebih mudah diingat untuk pasien. Batuk yang pertama bertujuan baik Bapak, Ibu, saya sudah mengajarkan kepada adik April bagaimana cara batuk kecil. Batuk yang pertama bertujuan untuk mendorong dahak dari saluran nafas dari yang kecil ke lebih yang besar. Terus batuk yang kedua bertujuan untuk mendorong dahak ke mulut. Dengan kesabaran, kreativitas, dan empati, perawat dapat memberikan asuhan terbaik untuk semua pasien. Komunikasi yang efektif adalah jembatan menuju kesembuhan.